Pas hyfryd gan Noah Edwards draw at Rhys Hughes, gan I weld be at Rhys Hughes. Mae'n torri nôl yn troi Ryan George, mae dal I fynd, mae'n groesiad hyfryd ar draws y cwrt, ac mi oedd Max Woodcock yn aros amdani, ond rhyw ffordd mond cic gol yw I Llansawel. Bale let draws, mae'n bale hyfryd a Pŵl yn ceisio tynnu'r bale lawr ar ei fres, mae dal I fynd, Pŵl ar ergyd yn syth tuag at y golwr Fuller, ond hanner cyfle fyna i'r Nomadiaid, chwarae da. Cei Connah yn dechrau cael y gorau o'r chwarae fan hyn, dyma Rhys Hughes yn mynd, mae'n mynd tuag at y gol, yn ceisio dal Will Fuller, oedd I ar ei linell, dyna oedd y nod, ty be. George, mae dal ar rediad, heibio Bradley yn fyr at Tyler Brock, mae dal I fynd ar yr ochr draw, Price ar ei holi, mae Llansawel bron I fewn i'r cwrt cosbi, maen nhw'n gofyn am gic o'r smotyn fan hyn, llawio yw'r penderfyniad o na medd y dyfarnwr. Y croesiad, mae bron yn syrthio I George yn cael ei tharo lawr. Unwaith eto mae Llansawel yn unfrydol yn meddwl bod yna gic o'r smotyn fan hyn, ond ar yr ail gynnig unwaith eto mae Iestyn Arwel yn penderfynu peidio rhoi'r penderfyniad i'r tîm cartre. Sicr cerdyn melyn I Andy Dyer. Mae yn gandryll am hynny yn cwyno am y penderfyniad na chafodd Llansawel gic o'r smotyn. Tyler Brock sy'n gadael, a yr hen ben Luke Bowen sydd wedi sgorio 7 o goliau yn yr uwch gyngred. A wedyn ar ail I adael yw Ellis Sage ac ymlaen y daw Corey Herford. Pŵl, yr ôl beniad gan Kenny, dwi'n cweit yn syrthio'n garedig I Durant nawr yn ystod gyfle I Jasper Payne I wrth ymosod, mae ar brythwr dros y linell hanner. Bowen i'r dde, Jasper Payne, mae dal I fynd, Herford, a'r croesiadau mae fewn, Luke Bowen, dwi ddim yn cael sefyll, ac eiliadau'n unig ar ôl fod ar y ca. Llansawel, gwrth ymosodiad chwym, a gwaith caled gan Jasper Payne, a croesiad gan Corey Herford, a wedyn y cyffyrddiad lleia I gefn yr hwyd gan Luke Bowen. Am newid gan Andy Dyer. A mynd I adael hon I Aaron Williams dros bosib I hyrwyddo I mewn na Rhys Hughes yn ei chymryd I gyflym. Sanca a'r peniad, dyw dal ddim yn glir, mae dal yn fyw. Woodcock ydy ddyn sythio'n garedig. A'r ergyd gan Disney ar yr hanner foli, ond yn bell dros ben y trawst. Ac o bosib, dyna yw'r cyfle ola i'r Nomadiaid y Prynawma. Mae chwyban y dyfarnwr yn ei geg, a dyna ni y gic ola am fuddugoliaeth I Llansawel. Luke Bowen a Corey Herford newydd ddod mlaen i'r ca, y ddau yn cyfuno. Gôl yn unig oedd I angen, ond mae gôl yn ddigon. O bosib, dyna fydd y gôl sy'n gweld Llansawel yn aros yn yr uwch gyngred am dymor arall.